Huriani tuhata, adorang sota mulai ibadah kebaktian siakta, martang yang maita di bagasan rohat tabe. Amin. Hamuna dongan nahina holongan ni debata, pinuji ma debata amani tuhata Yesus Kristus, nasai toktong mengaramuti daging nang todita. Di parmudu-mudu dongoluta sian ari tu ari, tiki tu tiki, di patuduhod do holong ni rohanai tu hita, pinuji ma guarna nabadiai. Ido tutu ibana donaung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian benua gijang di bagasan Kristus. Ibana mangaramuti hita sian akatiki tutiki pinuji maguarna nasumurungi. Nuaeng saat maita tuminggu seksagesima, napai ngotok kita ono puluh ari nari bongodot tama ari nabalga, hari hamonangan ni Kristus, ima ari aheon nai. Hololong situ tudo rohani dibata di ita, di lehondo dirina bain pogusta sian akka dosata. Pupuji hami maho ali Tuhan ala holong ni roham, alani di bagasan serep dohot uduk ni roha, marsaur mahita rap dohot debata, mamuji dohot pasangapon ibana. Di minggu seksagesima sadarion, di togu-togu dorohata, asa unang holan maka holongi dirita, alai tahe ikon maka holongi musuh, jala patupanadenggan balos ninajat, dang jadi hosom rohata tuhalak nama kosomi hita, songon nidop di topik minggu sadarion, nadenggan do balos ninajat, alani gabe para siroha mahamu, songon amamuna para sirohai. Atong tapuji madebata sian nasa roha, lau mamaritahon sude pambainan nai, marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tungbe hama pamalosu disaluhut denggan ni huhum Jahoba tuau.
Surduk kono kudo panginuman parhatuaon tugijang, jala pajojo kudo goarni Jahoba, haleluya. Martanggiang mahita ale amanamina di Banua Gijang disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegai aka ulaon ni sibolisi sai padungo mahami marhite-hite todim nabadiai asa unang tarpedem hami di bagasad dosa alai asa monak kami sahat ro di ujung jala asa mardame hami saliling di tanoon pai masahat tami tuhangoluan nasora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Patik ni debata dihita minggu seksagesima sadarion ima sian poda tulu ayat 5 songonon mahatana marhaposat tu Jahoba maho sian nasaroham jala unang marpangusadean ho tu pikiranmu sadiri ido sahatna atong rap magido gogo mahita sian debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi amin.
kopoti ma dosata nagodangi, tapauduk bema rohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, jala ama para siroha, dang lomo roham midahamatean ni pardosa, mulak manian parjati tumadikon dalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Asima roham dihami ale debatanami, pardenggan bahasa jala para siroha doho alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sai sama dosa nami saluhutna. Alani i hubayan hupangido hami, sai sudah timatoru-torum, asa unang mangonai be tuhami, sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargugoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima baga-baga ni debata taringot tuhasesan di dosata. Songonodo hata di jahuba. Unak koma biar ai audo silulu hoko. Nunga pola hujou goarmu au napunaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hata di debata turpuk epistel di mingguta sadarion
Tarsurat di Sada Musa 45 ayat 1 ayat 10 tajaha marsoring-soring siak kami mah parjolo. Dungi dina si Joseph mah madok akka ahanai. Audo si Joseph mangulu dope amat tai jadi dangha alusan akka ahanai ibana ai tarha totong dorohana sida mida bohinai. Dungi nina si Joseph mamadok akka hahanai. Ua pojonok kamu ma tulampukon gabe di pajonok nasida ma. Jadi nina ibana ma audo si Joseph anggimuna nagi-nagis munai tu tano Misir. Ope unang mabiar hamu jala unang serbeng mata muna ala ginadis munai autuson ai mangarade hangoluan muna ubahen disuruh debata au parjolo muna. Ai pa 2 tahun on dope masa haleon di tanoon. Alai 5 tahun nari dope naso masa saburon manang gotilon. Alai disuruh debata doau parjolo muna pajopon dihamu eba-eba di tanoon dohot pangolo kamu mabahen haluawan bolon. Onpe dadahamu masuru au tuson debatado dibabakit doau gabe amani raja parau dohot gabe iduk ni sadok bagasna jala pangarajai di sadok tano Misir. Asa pahato pamuma ne nakok tudamangi pabuah hamuma tu ibana songonodo tonani anakmu si Joseph dipabangkit debata doau gabe raja di sadok tano Misir tuat maho mandapoton nau unang togang-togangon. Maringan di tano Gosen maho asa jonok di labuku. Ho dot anakmu dot akka pahokum. Rodi biru-birum dohot lobum dohot nasa nadiho. Audo marmuduhon ho disi. Ai 5 tahun nari dope haleon asa unang raparan ho dohot isini bagasmu rodi sude nadiho. Atong matamuna dot matan yang giki si Benjamini mardinasa paboa apala pamangaku manonahon hatai tuhamu. Pabuah hamu matu damangi sude hasangapokku di tano Misir rodi sude nani ida mudai pahatop pamu mane tuat tuson rap dohot amata. Dungi di haul marukung ni si Benjamin angkinai hutangis si Benjanipe saitu patangis do makau lorukungna. Dungi di ummani si Joseph ma sude akka ahanai uhut tumatangis be dung pesal pui asa makatai akka hahari dohot iban. Dungi taboktik mabarita itu bagas ni raja parau akanin nado nungaro akka hahani si Joseph jadi denggan marohani raja parau dohot akka naposong. Ido sahatna martua doakan tumangihon hatani debata jalan naupeopsa. Amin. Tidakon maha porsyaotai songon nahina tidakon nidongata sa porsyaon disadok portibion
rap mahita mandok. Au porsea idebata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumu palangi dohotano. Au porsea Yesus Kristus anani debata Jahoba na sasadai imanani Tuhoni si Maria na gabe-gabean sianto di parbadia andorang soa bubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal lubana di hau finar silang na tua tubanol torudu ding tanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo laus ulu jamun ni bata Jahoba amanai pargugu na soto dosani di simai bana mamang mulak sogo tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panihalak Kristen akan abadia do desesani dosa do datai namandok mulak mangulu sogot daging dalak nong mate dohot yang uluan nasora sudah. Amin. Shalom amanginang, selamat hari Minggu madihita, tabegema tikting namasa di bagasan huriata nasa minggion, tapa ihut mbak. Tikting nama ragam, goar ni minggu ta sadarion, ima minggu seksa gesima, jalan agabe topik ni minggu, mabalos hajahaton nadengado balos di najahat paduahon pilihan parminggua di tonga di bagas malo adong tapatupa pilihan di parminggua di bagas tabe ala situasi pandemi covid 10 sia tapasahat ma tu situ awe tabe manang takirim tu rekening ni huria di nomor 036 01 02 40 sia pitu 50 sia atas nama Gereja HKBP Immanuel BRI Cabang Iskandar Muda. Dung ta transfer ta kirim ma bukti transferi tu situ awek tabe asa bui idauta di tikting minggu nanengro. Pilihat tujolo Hobarto Almanak HKBP 2002. Sadarion Minggu tanggal 20 Februari 22 Marpelia Tujolo Dohita bahe tu pakta tu ulaon pangubation manang kesehatan HKBP. Opat pembagian celengan huria tu haperluan huria doh pembangunan. Nah di hari Rabu tanggal sia Februari 2022 di acara pertangyangan nunga dipasahat secara simbolik tu utusan ni ruas sian ganupwek marhiteon mardalan ma akasitua tu bagas ni ruas di ganupwek laho pasahaton celengani lasma rohata laho manupai huriata dohot panitia pembangunan marhite program pengisian celengani di tahun 2022 on. Jadwal pertangyangan dohot parhobas di hari Rabu tanggal 22 Februari 2022 na masuk pukul 10 sia 30 boima tabereng jala tajahabe. Pertangyangan remaja na Poso Bulung HKBP Immanuel Resort Immanuel. Di hari Sabtu tanggal 27 Februari 2022 masuk pukul 10 siawib maringanan di gedung sekolah minggu nang dipatupa iana kota remaja ma dohot na Poso Bulung HKBP Immanuel pertangyangan RN HKBP pinangido ma tu sude iana konami remaja dohot na Poso Bulung na adong di huriaon asaria madohoti acara pertangengani.
jadwal parsermonan, jadwal parsiajaran parguru malua, boima tabereng, jala tajahabe, songoni dohot jadwal latihan kor ama na dihobasi Dewan Diakonia Koinonia dohot seksi ama, boima tabereng, jala tajahabe. 10 seksi perempuan di hari Minggu tanggal 10 Februari 2022, seksi perempuan Situa, utusan keluarga Situa, patupahon kunjungan kasih itu keluarga Situa J, Sihombing SE, Boru Inang Boru Tobing, Mangaleon semangat dukungan alani pengujunan narotu nasida nani uluho ni Inang Bibel Pro. Pertanyaan manang ibadah bona tahun seksi perempuan na aturanna dilaksanahon hari Jumaton tanggal 25 Februari 2022 ditunda sampai waktu na yang situ Tuhon museng asa boy mengatusi aka perempuan dot ina na adong di huriat tahun. Dewan nomor 10 sada Dewan Marturia, seksi pekabaran Injil sending. Obar tutik-ting di Minggu naung salpu diganup hari Senin mamuka sian pukul 10 satu pukul 10 walu, seksi pekabaran Injil sending HKBP Immanuel Resort Immanuel. Patupahon kunjungan pelayanan hobar tu program seksi pekabaran Injil tahun 2022. Alani marhite tiktingon hupangido hami ma kerjasama marhite situa na adong di ganupek asa pasahaton guar-guar ni ruas nanaeng si kunjungan boima aka guar ni guari di pasa tu pengurus seksi pegabaran Injil ima tu amang situa MHP Pardede dot inang situa SN Boru Purba nomor ni HP ni amang dohot inangi tertera do di si. Dewan Diakoni, seksi diakoni sosial, mamuka setiap hari Senin mulai pukul 8 WIB. Mardalan ma Dewan Diakonia dohot seksi diakoni sosial ni huriata. Madulo ruas namar sahid manangop name na manang na di bagasan pemulihan di tonga di bagas. Di pinangido ma tu situa wek asa pasahaton aka goar-goar namar sahid sian ruasta sian wek tabe. Senam pagi pinabotohan tu sude ruas kegiatan senam pagi na biasa talaksanahon setiap hari Sabtu pukul 7 ditunda majolo kegiatan ini tikina museng dilaksanakan kegiatan senami adong ma buah-buah sian pengurus senam pagi. Ulang tahun kelahiran dan pernikahan jemaat HKBP Immanuel. Panatua Gereja HKBP Immanuel Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan tusude ruas dot penetua gereja na berulang tahun mulai tanggal 21 Februari satu tanggal 27 Februari 2022. Panjang umur, sehat selalu dan Tuhan memberkati. Hata ni dibata na boy siti opata diakana berulang tahun ima sian Yesaya 46 ayat 4. Sahat roh di hatu tuamu saya toktong do ahu. Jala rodi na ubanon saya ahu do mangusuk kamu. Ahu do mabahesa na saya laon. Ahu do mangopa, ahu do mangabing, jala ahu paluahon nuain. Saprima buah-buah tu huria tu ruas boy mata bereng jala tajahabe. Nomor 16 pakubasion di huria dohot di wek gereja HKBP Immanuel Resort Mahdan Barat Pinatakas
tu hita sude ruas dohot parhalado ia goar-goar na tarsurat di tikting nomor 16 sian we sadabe sa tu we pitu ido na makobasi aka ulaon na adong di we tabe manang di huriaon ahasing siani dang adong nomor 10 pitu parhobas di parmingguan minggu tanggal 27 Februari 2022 boy mata bereng jala tajahabe songoni nomor 10 walu buah-buah dohot nomor 10 sia buah-buah na masa di parmingguan di namonding dohot soso-soso majaga hahoman parmingguan boy mata bereng dohot tajahabe nah nanaeng memakai gedung sekolah minggu dohot garijata boy ma tabereng jala tajabahe ruas namar sahid di rumah sakit manang pemulihan di tonga ni bagas parjolo amang situa Dr. Andus B Marpaung we sadace pemulihan di Jabu nyonya sirait boru saragi sianwe sadace pemulihan manang perawatan di Jabu Oscar Christian Simajuta anak ni amang Padita Resort pemulihan di Jabu Inang Nurlina boru samosir sianwe sadace pemulihan di Jabu tikting tabahan tu namar sahid parjolo keluarga Opu Johana Siagian boru sinaga we sadace perawatan di Jabu Inang S boru limbong dot yana kota Predi Hutapea sianwe sadabe perawatan di Jabu tikting parhepengon huria pembangunan dot natu pusat manang tu distrik boima tabereng jala tajahabe amanginang ruas ni huriata tabegema surat si jahota sian kantor pusat Pea Raja Tarutung 10 Februari 2022 nomor 155 garis miring L10 garis miring 2 Romawi garis miring 2022 hal sijahaon di gereja madapoton na pinarsangapon sude ruas ni huria dengan perantaran Padita Resort di inganan Nabi dohot hormat di bakasan roha mauliate tu amata di bata pardengan basai pinabotohon tu ruas saluhutna pabua dinggado mardalan rapot pareses rapot MPS dohot rapot gabungan MPS dohot preses ima na di pamasa ditiki na marudut mamuka minggu parjolo saha tu minggu paduaho di bulan Februari di gedung Raja Pontas Pea Raja Tarutung dinggado pabotohonon tu hita hobar tu aturan peraturan HKBP di rapot MPSI nunga dipilih dohot di totopon kepala Departemen Marturia HKBP ima amang Padita Daniel Taruli Asi Arahap MTH di hari Minggu 20 Februari 2022 disakapi huriata do pabakiton nasida di bagasan parmingguan pukul 8 satu pukul 10 nani uluhon ni epurus di HKBP Pea Raja Tarutung songonima pinaboto tu hita saluhutna tu hatama nama nggogohi aka naposona nang dohot hita di aka pakobosiota bayan sangap di guarna tabe dohot tangiang huria huria Kristen Batak Protestan eporus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar di tanda tangani songoni maima amanginang
Tikting, Namasa, di Huriata, di Bagasan Saminggon, Martangiang, Mahita. Segala puji, segala syukur, segala sembah kami panjatkan kehadirat-Mu ya Bapa, atas kasih, atas penyertaan, atas perlindungan, atas berkat yang telah Bapa berikan kepada kehidupan kami hingga pada saat ini ya Bapa. Kami tidak berkekurangan. Bapa yang baik, kami tahu bahwa besar kasih setia-Mu lah yang kami peroleh daripada-Mu ya Bapa, sehingga kami dapat memperoleh napas kehidupan, memperoleh sukacita hingga pada saat ini. Bapa yang baik, pada saat ini kami jemaat-Mu berkumpul di tempat di rumah suci-Mu ini ya Bapa, untuk bersekutu, memuji dan memuliakan nama-Mu. Bapa yang baik, berkenanlah kiranya dengan kebaktian yang kami lakukan ini ya Bapa. Kami melakukannya untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Bapa yang baik, terimalah lagu puji-pujian kami yang telah kami sampaikan kepadamu, hanya untuk membuat nama-Mu menjadi besar. Bapa yang baik, pada saat ini juga firman-Mu yang akan kami terima, berkatilah ya Bapa, agar dapat kami amalkan di dalam kehidupan kami, dan dapat kami pakai sebagai penuntun bagi arah langkah perjalanan kehidupan kami. Bapa yang baik, kami tidak lupa membawakan ke dalam tangan-Mu seluruh rencana kerja gereja kami melalui dewan dan seksi-seksi yang ada di gereja kami. Bapa yang baik, berkatilah seluruh rencana kerja yang telah kami rencanakan dan akan kami laksanakan. Biarlah segala program kerja itu Bapa dapat berjalan dengan baik dan dapat menjadi sukacita bagimu dan menjadi kemuliaan bagi nama-Mu. Bapa yang baik, kami tidak lupa menyampaikan seluruh jemaat-Mu yang ada di HKBP Immanuel, mulai dari yang muda sampai yang tua, kepada orang tua kami ya Bapak. Bapak yang baik, kami serahkan diri kami seluruhnya ke dalam tangan-Mu ya Bapak. Rangkul kami, biarlah darah yang kudus itu ya Bapak membungkus kami. Terlebih-lebih Bapak, pada saat ini kami menghadapi wabah penyakit yang bernama COVID-19. Kami tidak tahu Bapak berapa lama lagi pandemi ini harus kami hadapi. Tapi kami yakin Bapak bahwa jika kami menyerahkan seluruh kehidupan kami, menyerahkan iman kami, menyerahkan pikiran kami untuk berlindung ke dalam tangan-Mu, kami dapat melalui meluasnya wabah ini. Bapak yang baik, jangan biarkan kami terkulai gara-gara menghadapi wabah pandemi COVID-19 ini. Berikan kekuatan kepada kami Bapak, berikan keteguhan kepada kami, agar kami selalu bersandar kepadamu, sehingga kami dapat memperoleh sukacita yang luar biasa yang berasal daripada-Mu. Bapa yang baik, pada saat ini juga kami menyampaikan ke dalam tangan-Mu Amang Pendeta Resort kami yang akan menyampaikan firman-Mu kepada kami. Bapa yang baik, berikan kesehatan, berikan keteguhan, berikan kebijakan kepada Amang Pendeta Resort kami di dalam melaksanakan tugas-tugasnya untuk menyampaikan berita-Mu. Cukupkan segala kebutuhannya ya Bapak, cukupkan kesehatan, cukupkan segala kebutuhan keluarganya, cukupkan kebutuhan pendidikan anak-anaknya, agar beliau dapat fokus untuk memberitakan firman-Mu kepada kami dan ke tempat-tempat lain. Bapak yang baik, pada saat ini juga kami tidak lupa membawakan saudara-saudara kami, jemaat-Mu yang dalam keadaan sakit, baik itu yang opname di rumah sakit maupun yang dalam proses pemulihan di rumah.
amang sintua marpau, inang nyonya sirahit boru siregar, inang boru samosir, inang boru limbong, anak kami Oscar, anak kami Freddy Hutapea, keluarga inang nyonya Johanna Segian boru Sinaga. Bapa yang baik, dengan kasih-Mu, dengan uluran tangan-Mu, dengan baluran darah-Mu yang kudus ya Bapa, kami yakin bahwa saudara-saudara kami ini akan memperoleh pemulihan kesehatan yang luar biasa, dan mereka akan memperoleh kesehatan yang sejati yang berasal daripada-Mu. Bapa yang baik, kami adalah manusia, di dalam kehidupan kami adalah manusia yang penuh dengan dosa. Bapa yang baik, banyak dosa dan kesalahan yang kami lakukan, baik sengaja maupun tidak sengaja. Ampunkanlah terlebih dahulu ya Bapa segala dosa dan kesalahan kami tersebut. Janganlah mengingat-ingat dosa kami ya Bapa, buanglah dari dalam hati dan pemikiran-Mu, agar kami layak datang ke hadapan-Mu dan kami dapat memperoleh berkat yang masih akan Kau berikan di dalam kehidupan kami. Doa ini kami sampaikan melalui perantaraan anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami yang hidup. Amin. Mari Deta. Tuhan Yesus, bagasan rohani, mai Yesus, bagi panuntun lain, sai pasti Tuhan Yesus, jatuh itu rohani. Mari suang Tuhan Yesus, sadi hari kasono, sai pasian Tuhan Yesus, lakon itu rohani, dungatik parasia. Tuhan Yesus, lakon itu rohani, dungatiki parasia, sotung koro salpui.
Sia Tuhan Yesus jatuh rindu rohani duka tinggi parasia so tundolo sapui. Dameni di batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tabigi mahatani di bata di minggu seksagesi masa darion imana tersurat di Evangelium Lukas bidu onom mamukas yang ayat 27 tolhas tu ayat 37. Songonon mahatani di bata hujahama di tonga-tongatta alai hudok matu hamuna namanangi haholongi hamuma musumuna nadinggan mabahek kamu tu nama kosomi hamu pasu-pasu hamuma akan nama murai hamu tangya ko kamu ma akan nama ngasupi hamu anggo dipastap hurumi tarehon nang nasabari banai jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum nasa namangido tu holehon jala unang tunggu halak naung mabuat ugasan mi iyai na pinangido muna naing bahenon ni halak tu hamu ima bahek kamu tu nasida ay molo di haholongi hamu na marholong ni roha di hamu paru liat dia mai di hamu ay nang akapar jahat di haholongi do na marholong ni roha di nasida jala anggo di bahek kamu na dinggan tu akasi bahen na dinggan tu hamu paru liat dia mai di hamu nanga kaparjahati songonido pabahenanna mo jala molo makirim hamu mabuatsa muse lahu pasalidongan parulia dia mai di hamu ai di pasali parjahat dodongan na parjahat asa di jalo muse hepengna matahe haholongi hamuma musumuna bahik kamuma na dinggan jala pasali hamuma dina sohinirim rohamuna di balosna balgama upamuna gabe akka anak ina suntibuli mahamu ay basado ibana dinatoy sumarroha jalana jahat gabe para si roha mahamu songon amamuna para si rohai unang mahamu manguhum-uhumi gabe dang uhuman nahamu unang hamu manorui gabe dang torwan nahamu palua hamu gabe paluaon na hamu. Ido sahat ni turpuki boy dohonon on masada puda pengajarion ni Yesus na umuli alai laos na maul ulahonon uli ala marasing tu akapuda na ngadong hian do akapuda na neng rodope ay akan natinadda ni jolma puda taringot tu pamaloson mulut ajaha di 2 Musa 21 ayat 24 didok disi mata abul mata ipon abul ipon mata ganti mata gigi ganti gigi artinya mulai beko nah orang dinggan tuau saya berhak membalaskannya ido hatot tuan poda naung gudang di jalo jolma jala saat sonari pe gudang do halak nama meopon kau sakiti aku ku sakiti kau kembali digotil hoau ku gotil ho dipastap hoau ku pastap ho didabuhok koau ku dabuhok ko idope gudang na manggonggom jala manggohi rohani hita jolma alanido pangajarion ni Jesuson sekaligus maul ulahono buasa maul ala di bagasan roha daging hita jalanunga tapeop uhum na perjului mata abul mata ipon abul ipon gabe suhardo tu pikiratta molo di ajar ho Jesus poda nai baruon waeng tu hita nai kon makka holongi musuh
naikon mabahin na dinggan tu nama kosomi, naikon mamasu-masu tu akka nama murai, dohok manangyakon akka halak na mangasupi, berbuat jahat. Molo dipastap ninna hurum nasadai, tarehon nasabari banai. Molo dibuat ulosmu, unang jua nang baju-baju. Terlemobi di partiket sinuayngona manginang sesuatu na mauldo ulahonon. Mauldo on patupaon. Ala totu nunga adong akka aturan-aturan di tonga-tongani penegak keadilan. Adong nang akka hasomal budaya naung gawe pegangan di hita turun temurun. Taringot tu penyelesaian ni akka ulaun sesongonon. Alilo bisya ni dipangido Yesus tu hita. Asa taparrohahon jala talehon gugutta nasa ngulutta lahu mangulahon nay baruon. Nay baru doon jala nama cai uli. Nang pesongoni maulna dang masuk akal ni hita jolma. Alai pakorhon ni tung macai uli do. Outsura diajarhon Jesuson alai hola diajarhon dang diulahon ibana dang dipatuduhon ibana nang sun ibana patupahoni hita pe boy do berdelik sagaru tu hatta Yesus sebui diulahoni babu hama behenon nami namang hutton ibana mangulahoni somalna ido dah molo dang tarulahon ni namang ajari gurui ba akasisian na pe murid na pe dang buha benon na mangulahoni alai kenyataan na amanginang apa yang diajarkan Yesus sudah dilakukannya terlebih dahulu dan dia mengajar kita dengan menunjuk keteladanan patuduhon sitiruon naik kontiruon ni akan namanghuton ibana ai di hau pinor silangi ibana nama naon nahaciti mamasu-masu do ibana jala dina tersilangi ibana, dina icak ibana, hona pastap, hona tulang, hona tijur. Dang adong mabalos ibana nanggo sakababahata. Jala dang adong dipatu pa ibana nanggo sada pe ulaun pamaloson tu akka na mangicahi. Ale gariade do ibana do. Ale amang marpa muati maroham dinasida. Aidang diboto nasida na binahen nasidai. Nagabi persoalan dihitakan tadok do hita sihutun Yesus berusaha do hita mangniru ibana, manghutun ibana. Alai persoalan dihita. Dang nagabi tabba rehe-rehe ni halak na mernida hati itu Yesus nung nga ditulang ibana, nung nga diparsilakon, nung nga dipasipal ibana, ditijuri, diicak. Sampai adong do hata madok maulun itu tuduh anak ni debata palua dirim siani basa halak pena tersilang do Yesus si madok maulun itu tuduh anak ni debata palua dirim do hami seolah-olah memang semakin banyak ejekan kepada Yesus seolah-olah memang Yesus seperti dianggap orang yang tidak mampu berbuat apa-apa padahal dia anak Allah seolah-olah memang Allah di jalo Yesus sudi akan amasai seolah-olah Yesus gabe tanda kutip tadok majo so kita namasa molo adong na paburju gabe tadok doi naoto. Kenapa Yesus tidak membalas? Bahasa Yesus dang patuduhon huasona pamaloson di bagasan hati hai. Gabe lam tabbama rehe-rehe ni halak tu si Tuhan Yesus. Jala memang tu kasih hutun Yesus pe tong duga bigudang akka rehe-rehe dihutuk kamu masongoni diului hamuma nasi songoni ay suadong huasona suadong haguguon na mabalosong molo dopak ido memang pikirat ta amanginang boy do gabe marisuang do mangulahoni molo dopak gabi tabba do rehe-rehe ni jolma gabi dioto-oto i jolma do gabi lam tabba do akka jolma na mabahin akka na hurang dinggan do akka na jahat tu Jesusi ala na hohomi Jesus
Malu tu sudah memang lauro hatta tutu dang tua hamangulahoni ni nauta do ko baloson do e ko nalodo mulo isipaki be ko sipakod do asa jora mulo neng tusido tabere ale nang lupa hita amanginang ola dua donya di guari di bibel tei namar hamu baun ni roha halak parjahat dung di bereng holong ni Tuhani di namauhom Tuhani jalam amasu-masu ibana sian hau pinor silangi na parjolo sa halak na tersilang rapon Jesusi halak pardu sa ibana na tersilang doho Tuhani di do ibana ale Jesus ingo tahu dong sahat to di harajaon mi ternyata Yesus yang tidak melawan itu, Yesus yang tidak melakukan apa-apa dan mengatakan sesuatu yang buruk terhadap orang-orang yang telah menyiksanya, marhite songonido di panok noti parjahat na sadai bah puang tigor neon holong neon las itaunod do songoni darong di bayan manangah gabi ima masuk tu bagasan rohana mangula mai di bagasan rohana na jahati di bukbahi marohana jala gabi marhamu bau mai bana detik-detik terakhir adorang somaruzungulu parjahati ale Jesus ingo tahu dong sahat to di harajaon mi didok Jesus matu ibana tutudo na hodokot tuho sadariod doho rap doho au di paradiso napaduahon dung mate Tuhan Yesus sada iduk ni soldadu nama no ti mamereng mainodur uju mulai tersilang Jesus satu namate Jesus ditopuk madorana di dokma tutudoon anak ni dibata pertobatan perubahan hati orang-orang jahat hanya mungkin terjadi jika ia disentuh oleh kasih. Malah somal kita mabating murid tak ke guru, lam serik kita memukul ibana tanpa kasih pengertian, tanpa tapatuduhon holong tu ibana, dia akan semakin kebal dengan pukulan. Dia tidak akan mengalami perubahan. Tuh kayak anak kotai pia manginang, malah somal kita main keras, main fisik tu nasida. Mungkin mereka tunduk di depan kita, tapi di belakang kita belum tentu. Ala mungkin najian alon nasida adalah hukuman-hukuman fisik. Nah sama bahan nasida manada apa yang bisa menyentuh hati saya supaya aku bisa meninggalkan semua kesalahan-kesalahan ini. Molo dopakido lawa manginang rohata dang dopak na parjolo na hurnak yani lam dioto to jol mamannonau lam lomo-lomo ni jol mabetuau akan nasodinggan. Molo dopak hamu bau ni rohanya kaparjaha dona naing target ta naing menjangkau hati orang-orang yang berbuat jahat supaya menerima dan disentuh kasih Tuhan asa marhamu bau ni bana memang ikon nani ajarhon ni Yesus soddo patu pauta dang dohonot ta borak nai maul nai susah nai sutung gabi lomo-lomo ni hal anut tuau dang tusibe dohonot ta alai usuba majo sian nasa gugukku biar kasih Tuhan menyentuh hatinya. Aku tidak perlu membalas, aku tidak perlu melakukan yang lebih jahat dari yang dilakukannya. Hutang yakom maibana, hupasu-pasu maibana, jala totong mahu haolongi ibana. Oma manginang kebahin tadok naking uli agung. Pada nasihat Tuhan Yesus. Tangadong pamudayon narosian portipion songonon ulina di hasianganon boy sahat tutong-atongan ni jolma alanido gabe sada tantangan maon di hita halak Kristen tadok hita si huton ibana buhado tutu carana buhado bahenotta asabu ta jangkau halak parjahati. Kalau dosongan disukun-sukun hita manginangkan, kenapa selalu ada orang jahat di sampingku? Kenapa Tuhan izinkan ada orang-orang jahat di sekelilingku? Naso holong dorohani Tuhani diau, gabinita, gabita salahut Tuhani. Atau jangan-jangan Tuhan punya maksud lain? Ada orang-orang jahat di sekitar kita,
Ada orang-orang jahat di sekeliling kita, asa mangula do holongi ni de bata marhita-hita tu nasida. Kalau mampu do hita memang sahak maholongi tu nasida, marhamu bau manasida. Ditadda nasida ma songoni do hape ha kristenoni, songoni do pe holong ni de bata. Alai baliksa molo pitorta balos sedo akan najat marhiti najat gerede lu bisa najat nabi nai tabalos semua itu ibana badang sahabe boton nasida holong ni di batah di tonga-tonga ni nguluna gimana perjolo amanginang alani hobar topik ni mingguta nadinggad do balos ni najat imah patu pauta tutu songon natar surat di turpukta sadarion napa dua hona manginang tidak diturpukon manangahan na pinangidomu bahenon ni halak tuhamu ima bahek kamu tu nasida molopo dana parjolo songon do didok iyai na pinangidomuna asa unang bahenon ni halak tuhamu ima bahek kamu tu nasida. Jadi kata negatif dibahet disi asa unang bahenon ni halak tuhamu contohnya songonon molodang lomoro hatta asa unang di hasugu kalak kita unang tabay sugu ni rohana songoni dotong molo kalimat na parjolo pangajaran na parjolo alayon positif do sadok manang ahape na pinangido muna na ing bahenon ni halak tuhamu ima bahek kamu tunasida sianot tabereng molo mulak kita tugijang mulai ayat 27 molo tungadong pe musutta molo tungadong pe nama kosomi hita molo tungadong pe nama murai hita molo tungadong pe nama ngasupi hita tentu ala nung parjolo hita mangulahoni dang tagamutta aka paramaraan dohot hasusaan sian nasida ala nung parjolo hita mangulahoni alai nagabi oddolan ni ayat 30 sada na diturbukon ima asa memang halak Kristeni nguluna songon mata muel na tiodo orang Kristen sejati dia akan memancarkan mata air yang sejuk kesembuhan kedamaian holong niroha di tonga-tonga ning uluna akka ulaw na dinggad do di parbuehon akka halak Kristen na tutu akka ulaw na dinggad do di pataridahon halak Kristen songon halak Kristen na tutu di parsauran ning uluna sa adong cerita dunia no sa halak duli-duli nama mereng adong sada ulok naing matutong di tongani harangan boy rupi didung-dung duli-dulion itakuk ma nang peluahon ulokon sian api itakuk mai hurni ulokon alai tor di pargut ulokon matangan di duli-duli malua mo se tangan na masuk mo se to api ala dang jora duli-duli ibuat mo se hau ijuk ma uloki ipalua sian api di buan madau asa unang hona tutum uloki ternyata adong sahalak mamereng disukum maduli-duli nalwa ko do haroho ngai turbing tangammu tong do bidi grupi huluki muluawi pasobok ko name sa rumate disi jadi duli-duli itu nama doki habitat ni manang habitus ni uloki do memang mekarat jika ia menganggap ada ancaman itu adalah sifat alaminya dia akan menggigit siapapun kalau ada yang dianggapnya sebagai ancaman. Itu adalah kebiasaan alami dari ular itu. Apa songoni nina duli-duli adalah kebiasaan alami saya untuk berbuat baik apapun kondisinya. Manang songo dia pe reaksi ni nahu urubi dang muba kebiasa aku nadinggani mengurupi jalama bahe nadinggan tu manangise pe. Jadi nang pe di pargut ulo kita ngaku dang gabi mengubah kebiasa aku mabahin nadinggan saya akan tetap melakukan yang baik
mangrupi uloki asa unang mate uloki dohot akka ulau na dinggan na asing. Amanginang mungkin holan carita sabing doi alai pesan ni ceritai ima memang molo Kristen na tutu ikon akan adinggad do parbui ni ngoluna. Jala manangahape reaksi ni akan na humaliang na so jadi i gabe muba na dinggan kebiasaan tai na so jadi i menggeser nilai-nilai kebaikan yang sudah kita biasakan. Molo nunga tapa somal-somal maparbuihon parbuih na dinggan manang tu dia pehita amanginang nang tu tonga-tonga ni punguan ni sibulis tongdo akan adinggan nama parbuihonotta. Alanido gabis ada kebiasaan madihita mabahin na dinggan nang pe adong akan makosomi nang pe adong akan marsugoni roha nang pe adong akan mangalatai dohot lan akan asing. Biarlah kebiasaan kita sebagai anak-anak Tuhan melakukan yang baik terus tertanam di dalam diri kita. Jala gabe hasomalan naso olomuba mai maradupun akka nahumalia kita. Napatuluhon na manginang donga sahapur siaon ini berbicara tentang kualitas. Nuaingon orang mampu bayar mahal jika memang sesuatu itu sangat-sangat berkualitas dan teruji kualitasnya. Alani molo tadok majuha Kristenonon berbicara tentang kualitas, memang molo markualitas do halak Kristeni, petu itu ada menjadi promosi yang paling baik tuakan na asing, asa tertarik nasida gabe mangihutton Kristus. Ini duduk Yesus dison, molo holan na burjutu hodo burjuho, molo holan dongammu do dihaholongiho, molo holan natina damdo diurupiho jala akan mampu mengurupiho muse ido diurupiho danga dong surung-surung dia ma paru lihat diho ai parjahak pe songonido diulahon. Jangan-jangan Yesus sedang berbicara kepada kita semua ala it otak ni dope na taulahon berarti dang sihuton Kristus dope hita parjahak dope hita molo holan akka dongatta dope taurupi molo holan akka na burjutu hita dope burju hita tu nasida. Jangan-jangan kepada kita ini jangan-jangan tua upad dita 5 juta parjahak dope HP saya pakai bajuku na birongon saya hurip puno nang burjuau molo hola diriku do hukaholongi molo holan narikok diau do huparohahon molo holan akan solho tuau do tutu hapataran ni nadinggan boy hupatupa dang do pesi hutun Yesus au parjahat do pe au ai didok disi akka parjahati pe songoni do ninna. Alani berbicara tentang kualitas bahwa memang perbandingan antara yang baik, antara yang tidak baik, dan juga yang sangat jahat ikut patar dui tarida. Jala Yesus mengajak kita menjadi orang Kristen yang berkualitas. Didok do dihatani di bata unang sarobang hamu dohot portibion. Harus berbeda. Kualitas kita orang Kristen tapataridahon mayamanginang. Itu maul alai tidak ada yang tidak mungkin mardongat tentuhani. Napa upaton na parpudi amanginang dongat saha persiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Gorni minggutta minggu seksa gesima ona puluari adorang so haheon. Haheon di Yesus yang hamatean totu didahului di patujulu marhitip na niadupanna hamaolon. Manuhu silang ibana saat tunamate dihau pinur silangi. Tapi reng di proses-proses perjalanan salipi betul-betul do di patuduhon Yesus ise ibana. Dang gabe berubah holong nai nang peditekan ibana marhite licing-licing marhite akka icak-icak marhite nang akka susang duri dohok labang dohok tobak
alai betul-betul do di habenget ton ibana sudi akka penderitaan ini. Tapi reng majongoluta manginang marsahik ma si bawe na Domingo na salpo nga asing tangyakku Tuhan na masa wasa loso mo marsahit anak kon. Jadi merasa terganggu iba olan adong pe sautik setahun non termerasa iba na masa Tuhan buasa songonon. Jadi molo adong akka hamaolon, molo adong akka si parukil honon, molo dang marna merujung akka si arsak kononi. Jok do kita merasa wasa songonon Tuhan. Gabi hira naneng kiamat kortibion tahilala moloro akka hamaoloni. Tutu molo alani dosatta do, hamaolon alani dosatta, picang-picang do itu kita mengajak kita marhamu baun niroha. Alai molo dang adong taula dosa alis alani hapor siauk ta songgap tu hita ka hamaoloni gudang do halak Kristen gabi madabu. Saya sudah baik datang ke gereja, saya sudah rajin berdoa, suara kula na jahat, soi hutto nakadong aku markape-kape, soi hutto nakadong aku onna margajeng dilan ina kaina misalna. Alai buasa di luas debata tua umasa songonon. Mulai minggu depan dang robi tu gereja pitor lina. Jut kita halak Kristen amanginang menolak penderitaan, menolak hamaulon alani haporsiauni. Terpengaruh do kita memang dia kepemahaman ni akka tetanggata par gereja-gereja tetanggata nama dok molo burjuho martuhan molo dinggak ko martangiang molo di jaho tani di bata terpasu-pasu doho gabe ulu doho dan gabe ihur gabe gokdo diho akka hamurawon dan si pangido-ido ho hipas do sudi akka yanak ko mu paparamu do keluargam tungso jadi marsahit keluargam nina nasida. Kalau memang dipatuduhon nasida do akka piga-piga tokoh halak Kristen na berhasil ommah anak-anak Tuhan yang diberkati. Dia menjadi pemimpin, dia kaya, dia juga sehat, bening, bersinar dan lain sebagainya. Jadi sedikit banyak terpengaruh kita. Alani buhado amangina. Dang ditulak Yesus silang na ape tu ibana. Dang merasa risih Yesus manuhuk sude silang na tu ibanai. Dang merasa gabelea ibana nang pe marsapatan tijur ni akan manejur ibana. Dang merasa Yesus gabe toru dirina nang pe di pangojor hon ibana jala di bait tu ibana suksang duri ganti mahkota songon na mangarlesengi mangaliai. Yesus tetap memikul itu semua. Alai dia punya tujuan. Saya akan memenangkan ini. Saya akan tuhu kokku do silangon sahat tuhau pinur silang jala hamonak konokku. Dang di do ibana ali amang suruh maka suruh-suruani asa disiapus sudion dang di dok ibana dang ditulak ibana dang dipasiding imana dang di toisi ibana silang natu ibane. Bapak Ibu saudara-saudari dengan saha porsiaun kita pehalak Kristen mulu ikut didok kita mengampuni nyado ibana dona salah gabe konau suruh mengampuni. Itu adalah salib yang harus ditanggung. Molo tadok pe hita moli dok pe hita ekon mardame wahado bainokku mardame dohot ibana do jot mabahe-bahin akka perbedaan jalar kalau sehali dua hali. Itu harus kita tanggung. Silang doi alai silangi dang tapasisi dang tahasuguhon dang tabolokkon tatuhuk doi jala ikon hamonak konota sudi mahita makamunakon silang natu hitabi di pasu-pasu di bata mahita martangi kita. Silang mido ale Tuhan tutu gabi haluaun
di hami. Dituhuk hodoi di bagasan hasatiaun jala di hamuna koko gabe taruli hami di haluaun. Nang hami pe aka na mangihutok ko tuhukon nami masilang nami ganup. Manak sangod dia pe aka na huadupi hami alani hapor siaun nami alani aka ulaun nami hobar tolomoni roham. Gabe silang si porsanon nami may ganup marsada-sada. Tang pola balos sanon nami Tuhan najat bahin najat. Tang pola ali Tuhan gabilam ujahat tami sian akadongan nami nama jahati hami. Silang doi na niloso tuhukon nami asa songko na makamanakon silangi jala totong mamasu-masu ho songonima ajari hami Tuhan asa terbaik kami di tonga-tonga ningulu nami. Ali Tuhan Jehovah urupi hami asa anggiat margugu hami gabi akka sitid dangim na papatarhon holong nang tuak kaparjaha na sumalin asa ditadda parjaha na sumalini holong mi jala marhamu bau nasida ay holong mi do ali Tuhan nabui mangalehon hamu bau ni roha tuak kaparjahati molo nang pararom muhami molo nang pakyom muhami Tuhan asa parguguam muhami patupahoni asa unang mayulah hami asa unang gabe mabiar hami laho patuduhon holong nami tuakka halak nama jahati hami asima roham dihuriamon ida hodo Tuhan saluhuna ganup parrohon nami marsada-sada atau ngurupi hami asa terbaik kami lomoni roham di tonga-tongani huriam di tonga-tongani keluarga nami di tonga-tongani parsauran nami yakana humaliak kami Tuhan masa domusen waing peningkatan jumlah pasien COVID penderita COVID terlemobi varian na terbaru Omikron di tonga-tonga ni bangso nami dohok di kota Medanop penunga patari di hami tunga si maroham di hami Tuhan say pasu-pasu makadongan nami natongon positif mengadupi COVID-10 sia asa margugo nasida jala totong marhamunangan nasida unang medeli nasida unang marmaran nasida jala unang losa nasida Tuhan gabi mengadupi hamatean hinorhon ni panahiti urupi nasida tukuli nasida jala pasu-pasu akaubat na pinangan nasida songonima nang hami asa pasu-pasu hami majamoton hahi pason nami majaga hod diri nami mematuhi protokoler kesehatan jala totong pasidikon diri nami gabi sibuan panahit tuak kadongan nami asimaroham di hami Tuhan palua mabangso namion sian COVID-10 sion ima totong tangiang nami manang sadililing naripeng posdorohan nami hodo di batahna tuk margugu mangurupi saluhut bangso nami dohot portipion malua sian pandemi COVID-10 sia muliati madihuali Tuhan totong mahorap dohot hami urupi hami dingulu nami si ganupari rak maho ditongani keluarga nami pasu-pasu manang taparkarijuan nami dot akayanakon nami pinopar nami saluhutna marsangak magwarmu totong di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami tangihon tangiang namion amin. Marid dehita laus tapasaha mapeliat tatujulo At karagodang nasa
Tutotong sumoi Ay nang radito ingatan Di banyu hata disi Unang talalap ihata Urusigo kabari Nang natotong asorangan Morlogo ng sabati Ipetoso sinuna Namang bugay rohani Pagtanago ng masanga Sapat na dorutoy Unang nalalat ni Hata Urusigog ng bami Nang naputo asolangan Mologo ng sabat ni Hamu kadongan nung atabigi hatani di batasa darion na madok akolongi hamu mamusumuna nadinggan mabahik kamu tu nama kosomi hamu pasu-pasu hamu maka nama murai hamu tangi ako kamu maka nama ngasupi hamu Lau patu panadinggan tu halak na patu pahon najat Uhud didok do tu hita Ia ina pinangidomuna naing bahenon ni halak tu hamu Ima bahek kamu tu nasida Ai molo dihaholongi hamu na marholong ni roha di hamu Paruliat dia mai di hamu Alai gabi para si roha mahamu songon amamuna para si rohai Dengan tu halak sude Songon binang na tuho Ingot ulu piluhut na galing Gabi parholong mahong Bahin maahu Parniteanmu Asu-asu Mawarmai Ale Tuhanku padukakan Man pasu-pasu Durangan sude Tatang yakom mapiliata Ali di bata amanami na di banua gijang Hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho Say jalo mai gabe uap na khusus di julom Pasu-pasu mai jala ramoti Asaho parhasia kami pilihanon Patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion Buhai marohanami marhite-hite todim Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami Asalam girgir hami madok mauliate tuho Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Amin Nasana nilehon di Tamirani pamataku Osadoron doroki Nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panisa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami,
unang hami tugi hotu pangujunan palu ama hami sian pangago. Hai ho dona purna araja dohot hamu dori hasan kapor Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hom madamena tu toddi. Selamat hari Minggu madihita saluna. Selamat hari Minggu. Parmudu-mudu ho Tuhan, di palua ho doa, siapa sudi dosaku, di rongani ho doa, di urugi ho doa, di sude nama sari ngoluku. Ai horo Tuhanku, ai horo Rajaku, Oro haki asamaku. Parmudu-mudu ho Tuhan, di balua ho doa, sian sasude dosaku, di dongani ho doa, di urupi ho doa, di sude nama sa di noluku, ai horo Tuhan.
hondo